Hola a todos, aquí en un nuevo vídeo. Hoy vamos a jugar Roblox a construyendo un barco para el tesoro. Pero, ¿qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Quién lo hizo? No entiendo nada. Está volando, espera, ¿aquí? ¿What? No entiendo nada. Bueno, voy a empezar a construir mi barco. A ser el mejor barco del mundo. Van a ver, lo puedo hacer. Voy a llegar hasta el tesoro. Vamos a intentarlo. Ya, a ver. 4 volcán. Tengo solamente 8 bloques de madera. Todavía me sorprende de qué es eso. No importa. A ver, déjame ponerlo bien. Ahí está. Ya me acabaron los bloques. Déjame buscar. Bueno, acá hay uno. Lo pongo. Acá hay 12. Bueno, voy a intentar hacer un barco real. Vamos a ver si me sale. A ver. 3 y 3. Ahora solo me quedan 6. No importa. 5, 4 me quedan. Ahí está tomando forma. Así va a ser mi barco. Pero va a ser mucho mejor. A ver. Así está quedando. Uy, va a estar épico. Sí. Vamos a hacerlo. Ya no me queda nada. 15. Bueno, muchos bloques. Vamos. Acá y acá. Fácil. Ya. Voy a borrar este que me salió mal. Ahora lo voy a poner bien. Ahora voy a hacerlo más grande para que... ¿Qué? ¿Qué pasó? ¿Hola? No importa, ya. A seguir construyendo. Voy a hacerlo más grande para que se parezca a un barco real. Ya. Me está quedando bien. Ya. Está fácil. No tiene que ser tan complicado, ¿no? ¿No? No sé. No importa, no importa. Ay, me equivoqué. A lo mejor lo dejo ahí. Así. No, sí, está mal. Voy a borrar eso igual. Ahora lo voy a hacer de otra forma. Así mejor. Está acá. Y acá. Luego voy a poner esto allí. 29 bloques. Está acá. Está ahí. Allá. No puede ser tan difícil, ¿verdad? A ver, borro este que me salió mal. Pongo este. Lo pongo ahí. Igual. Y ya está la segunda base completada. Yo creo que está mal.
No, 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 no. No, no, no. Voy a intentar hacerlo como antes. De nuevo igual, y ahora le voy a hacer como una tirada para allá, como para que parezca un barco. Ya. Es fácil, ¿no? Pongo esto acá, esto acá, esto acá. Queda bien. Le voy a poner... ahí queda mucho mejor. Ya. Pongo... Espera que se acabó la música. Off. Bueno, voy a poner la música ahora. Ya, bueno. No importa, ya, me distraje. Ahí. Ya no me queda más. 10. 10. Ahí. Espera, esto estaba mal. Ya, ahora sí. Oh, si se está demorando hacia este barco. Porque este barco va a ser el mejor del mundo. Voy a intentar hacer el barco mejor del mundo, claro. Ahora voy a poner bloques acá para que se parezca al otro, pero no tan grande, para que se note. Oh, se está quedando genial. Voy a poner ¿cómo se llama? Un suelo. Vamos a ver. Ahí está. Es tan fácil. Está fácil, ya. Y ahora yo quiero buscar algo como que sea como una baranda. Una baranda. O una bandera. Sí, una bandera. Perfecto. Acá. A ver, voy a poner otra mejor. A ver, ahí está. Está al revés, pero no importa. ¿Un cañón? Sí, un cañón. ¿Por qué no? Cañón. Está como al revés. Ahí está. Bien. Bueno. Ya. Un propulsor. Igual. Ahí. Uno de estos que no sé cómo se llama. Lo voy a poner ahí. Sí. Un asiento. Claro. Un asiento. Un mono. Sí, un mono, pero un mono. Bueno, esto también. Un carro de puerco. Ya. Baranda.
acá hay uno. Esto puede ser un camino. Así. Ahí está. Esto. Bueno. Si hay uno igual de esto. Ahí. Pero esto no quedó bien. Esto no quedó bien. A ver. Ahí está. Ahora sí. No sé qué ponerle. No sé qué ponerle. ¿Qué puede ser? ¿Qué ponerle? ¿Qué ponerle? ¿Qué ponerle? Un timón. No me sirve para nada, pero sí puedo ponerlo. Ahí está. Acá lo voy a guardar. Guardar. ¿A dónde? En la M. Voy a poner de color. Bueno, voy a poner. Sí, lo voy a poner. Lo voy a poner de color verde. No voy a guardar el mismo. Lo voy a guardar de nuevo. Sí. Sí. Ya está. El barco se va a llamar Me. A saltar. Vamos. A ver, para este lado. Ups, ok. Supongo que puedo manejar. Vamos a ver. Ahí. Perfecto. Ya. Rompe esto. El campo de fuerza. Vamos. Vamos. Ahí. Ahí. No. Se me rompió el campo de fuerza. Oh, oh. Bueno, tengo el cañón. Espero que resista. Ya. Ay, no choqué. Ya, está bien. Ahí. Listo. Ay, ay. Cuidado con las preguntas y las partes voladoras. Tendrá que chocar mucho. Ay. Oh, oh. Ay. Ay. Oh. ¿Por qué voy para atrás? Ah, no, ahí estoy bien. Dale. Ay. Casi. Bueno, choqué. No. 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 Me va a destruir el barco. Ya lo veo.
No, sí. No, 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 son muy fuertes. Mira, ya me quitaron el asiento. No, ya me destruyeron todo. No, ya, no, ya no tengo nada. Notas, me está rompiendo toda. Qué mal, no puede ser. No, rompe la nota. Cuidado con las notas musicales. Ay, atravesó la pared. Ay, no. Cuidado con él. No. Ay. Ah. Bueno. No, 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 no. Bueno, no. No. Me morí. No. Qué mal. Bueno. No. No importa. Vamos a hacerlo mucho más fuerte. Pongo me. Voy. Y voy a intentar arreglarlo. O hacer más cosas. Por ejemplo, esto. Para que cuando se me rompa la, el- la silla, tenga más sillas. Perfecto. Ahí. Yo creo que es lo único que le voy a hacer. Pero ahora pues está... Ahí está. Sacar. Pongo para borrar. Mm, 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 mm. Ya, repart. Sí. Wow, estuvo mucho rato ahí. No importa. Ya. No te sueltes. No te sueltes. Bueno, yo no puedo manejar el barco. No te sueltes. Ahí está. Hoy vamos más rápido. Parece que es por el propulsor. Tal vez lo active por accidente. Vamos. Ay, que no se rompa. Que no se rompa. Ay, cuidado acá. Ay, cuidado. Bueno. Ya. No creo que lleguemos hasta el cofre. Porque lo que viene parece que va a ser lo más difícil. A ver. ¿Y si está? No. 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 Es la que me destruyó todo. Espera. Campo de fuerza. No, se rompió el campo de fuerza. Bueno, vamos a estar.
sobreviví esa parte y no se rompió, creo que nada. Cuidado las notas, cuidado las notas. Ay, ¿dónde está la orilla? ¿Dónde está la orilla? Ay, ay, uy, cuidado ahí, cuidado ahí. No, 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 no. Cuidado aquí, cuidado, ay, no, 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 se rompió todo. Se rompió todo. No, no, no. Porque digo muchos. No. No puede ser. Qué mal. No sé a cuánto llegué, pero no puede ser. No. No importa. Voy a intentar hacer otro barco. Ni a este no lo voy a guardar. A ver. Mm, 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 mm. No sé por qué lo estoy haciendo de vidrio. Esto es vidrio. No sé. Ay, estos que tienen 12. Ya. Vamos. Ay. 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 Ahora vamos a subir. Ya. Subir. Vi uno de 29. Acá está. Sube. Sube. Sube hasta mi altura. Ah, hasta mi altura. Ya. Y ahora tengo que tapar. Ay, eso lo puse mal. Tapar. Tapar. Es un cuadrado pequeño. Perfecto. Ahora a subir. No queda bien. No voy a usar ninguna silla, nada. Solamente esto, esta cápsula o algo así. Y yo. Me voy a tapar con todo. Esto va a parecer una basura. Pero no. Va a llegar hasta el cofre. Espero. Bueno. Ya sale. Y parece que terminé. Es hermoso. Se ve eso, pero esta es mi cosa de perspectiva. Qué mal. Por lo menos pude haber visto una. Pues. Va. Por lo menos pude haber puesto una ventana. Qué mal. No importa. Escribo este. No, rompí. No importa porque no falta nada. No.
pasó? Está abierto. No me mata ahí dentro. Oh, no creo que fue tan buena idea hacer eso. Qué mal. Muy mal. Pues ahora, ¿qué voy a hacer? Voy a hacer mi barco de nuevo. Intentarlo de nuevo, voy a hacer otro. Voy a... Pana rana. Voy a poner pana rana. A ver. Esto es el pana rana. No se ve tan increíble, pero bueno. Sí. Ay. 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 Uy, se cayó la antorcha. ¿Y eso qué es? Ay, ya me di vuelta. ¿Y eso qué es? ¿Y por qué está como un puente para ayudarme? Nada, no lo voy a... Creo que es como un barco. No sé. Eso no es un barco, sí. Es el barco más grande del mundo, yo creo. Se está atravesando. Está bien. Gracias. Supongo. Bueno, ya me alejé de él, entonces no importa. Qué raro se ve. Ay no, no, ¿qué hago? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¡Ah! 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 No. ¡Ay! Ayuda. Oye, barco extraño, ayúdame. Ya está bien. Gracias por ayudarme. Ya. Ya. Está fácil. ¿Qué pasó? Ah, ya. Ay, me di vuelta. Ay, no. Ay. Ah, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? No. Ay, me quedé atrapado. Ah, no, no, no. Creo. ¿Por qué me voy para allá? Ahí está. Vamos, empuja. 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 Vamos. Oye, yo creo que Ah, no, no. Me iba a decir que este fue el que más sobrevivió, pero no creo. Bueno, ahí me morí. Te lo dije. No puede ser. Bueno, espero que les haya gustado el video y que, bueno, chao.